Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Susail Najimin, dalam ceramah ataupun tazkirah agama hari ini, yang mana saya akan menceritakan tentang adab al-Islamiyah. Adab dan akhlak al-Islamiyah. InsyaAllah. Jumpa dengan saya, Kirana Studio, dan jangan lupa untuk subscribe dalam Kirana Studio TV. Semoga dia akan memberikan manfaat kepada kita dalam urusan-urusan kita tentang adab al-Islamiyah ini. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita ini akal pikiran, memberikan otak, dan diletak di kepala kita pula otak itu. Dalam Islam, tuan-tuan dan puan, akal ini merupakan satu cahaya kehidupan. Setiap manusia ini diberikan akal. Setiap orang manusia ini ada otaknya, dan otaknya itu berfungsi untuk dia punya badan lah. Fungsi-fungsi dalam badan manusia, setiap manusia ini adalah besar punya fungsi. Dia berada dalam akal ini. Al-akal itu yang kita panggil pakai otak lah. Di otak sini. Rosaknya otak, teman-teman, maka fungsi badan akan rosak. Di dalam otak kita ini, kalau ikut kepada sains, dalam sains, otak di hadapan ini adalah untuk pemikiran. Di belakang ini adalah oblongata. Medulla oblongata, nama dia kalau sains. Belakang sini nih. Jadi ini rumah saya tingkatan 4 dan 5. Tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Saya ini minat sains. Matematik. Begitulah. Orang-orang yang minat sains begitulah. Tapi orang yang minat sains matematik ini, dia orang punya tindakan adalah rasional. Allah tahu ini rasional nih. 1+1 berapa? 2. Maknanya jangan berlawan dengan orang rasional ini. Habis kalau tidak ada fakta. Teman-teman, itulah namanya dalam agama Islam ini, dia kena ada yang jenis yang sharp. 1+1, 2. Mana boleh 1+1, 2? Itu politik. Itu ilmu politik. Ilmu politik. 1+1 boleh jadi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Itu matematik politik namanya. Tapi untuk kehidupan di akhirat, dia cuma ada 1+1, 2. Tidak akan ada 4, 5, dan 6, 8. Itu hanya dunia. Teman-teman, kalau Anda mau hidup di dunia dengan hebat, maka ikutilah 1+1. Ikutlah Al-Quran, As-Sunnah. Nah, jadi saya akan berceritakan tentang apa itu akal. Dalam Islam, diwajibkan kita ini berfikir. Tafakkaru. Dalam Al-Quran itu, dalam Al-Quran wajib kita membaca Al-Quran, belajar Al-Quran. Kedua, hak Al-Quran, membaca Al-Quran. Ketiga, mentadabbur Al-Quran. Tadabur. Tadabur inilah menggunakan otak. Yang kelima adalah beramal dengan isi Al-Quran. Yang keenam, menyebarkan kepada orang. Apa isi Al-Quran? Setelah kita tahu tentang isi Al-Quran, kita tidak boleh diam-diam. Macam buat sekarang, buat rakaman ini, saya hendak beritahu apa itu isi Al-Quran, bagi tahu. Itu tanggung jawab saya. Setelah saya mendapat ilmu. Saya tidak boleh sembunyikan ilmu yang ada dalam Al-Quran. Tidak boleh. Dalam Al-Quran menceritakan tentang ekonomi. Ekonomi saja hampir lebih kurang Allah. Nah, cakap beginilah. 2/3 daripada Al-Quran itu bercerita tentang kehidupan di dunia ini. Untuk ekonomi. Ekonomi saja. Allah Akbar. Ekonomi, berusaha. Dan Islam dia suruh. 1/3 itu tentang apa? Hukum dan hakam. Hukum hakam. Subhanallah. Hukum hakam hidup di dunia ini. 1+1. 2. Orang-orang yang berikut dalam ilmu politik. Ilmu politik ini, dia sebenarnya dia bersih. Politik ini bersih. Suci bersih politik ini. Dapat tadbiran. Sebab dia akan digunakan untuk pentadbiran. Apa lagi? Ke arah yang kebaikan. Tapi manusia ini, otak manusia ini, ada 2. Allah SWT menciptakan syaitan, iblis dan syaitan. Dan juga dalam manusia ini ada nafsu dan juga ada akal. Akal ini kita sebagai iman lah. Nafsu ini sebagai ammarah. Nafsu ini dikira sebagai bukan, apa nama itu? Nafsu ni. Iblis sebenarnya. Iblis ini dia dicipta untuk kejahatan. Bila kita terlintas dalam hati kita ini untuk membuat jahat, itulah iblis. Ataupun syaitan. Lintasan. Tapi kalau kita buat kebaikan, ya kesana sedekahlah. Itulah namanya malaikat. Dia akan berada dalam diri manusia. Maka dalam Islam ini, manusia ini teman-teman dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa taala akal fikiran,
Akal pikiran ini bagusnya, dia tidak letak di telinga, bukan di hidung. Akal pikiran ini. Kata Rasulullah SAW, dalam diri manusia ini ada satu ketul daging. Bila baik daging itu, maka baiklah badan seluruhnya. Fa'in fasada fadat kulluh. Jika hati ini, jika daging ini, fasadat ini hancur. Hancurlah segala-galanya. Badan dia itu. Nampak? Karena itu adalah fahwal qalb, itulah hati. Al-hati ini terumpan juga sentiasa berubah-ubah. Al-hati al-qalbu ini, nama pun qalb. Qalb kan hati yang berqalb. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Itu doa Rasulullah SAW. Hati, nama pun hati, qalb ini sentiasa bertukar. Dalam kurang daripada satu saat, keputusan setuju itu menjadi tidak setuju. Itulah dia hati. Sentiasa berubah. Itulah sebabnya Rasulullah SAW menyuruh kita, dan Rasulullah pun berdoa. Ya muqallibal qulub, wahai Tuhanku, yang sentiasa membolak-balikan hati ini. Tsabbit qalbi ala dinik. Tetapkanlah hatiku ini dalam keadaan ala dinik, dan mentaatimu. Maknanya Al-Quran dan As-Sunnah. Al-Quran lah. Al-Quran tidak boleh satu campur satu jadi tiga. Itu ilmu politik dunia. Ingat betul. Ilmu politik dunia ini, ilmu politik dunia. Ada satu orang, itu sudah almarhum lah. Satu campur satu, berapa? 2. Nah, kalau dia boleh ikut dalam politik. Satu campur satu, 3. Oke, ini boleh masuk politik. Tapi belum lagi. Satu campur satu. Oke, ikut apalah punya jawaban. Boleh jadi 2, boleh jadi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oke, ini orang-orang politik. Kata di dunia ini. Tapi orang-orang begini kerupan, di atas langit ada langit. Di atas langit ada langit. Tidak akan betul orang-orang yang begini. Masuk politik, dia bilang kan. Punya aja lah. Ingat kan? Teman-teman, Allah SWT menguraikan kita ini akal fikiran. Akal fikiran ini, kalau dalam ilmu pedagogi, dalam sebagai seorang guru lah, yang mesti digunakan. Ilmu akal itu dalam Islam, kalau Imam Ghazali adalah iman. Allah Akbar. Nafsu ini pula, teman-teman, dia. Nafsu dan akal ini dia bertentangan. Tidak sama. Nafsu ini dia maukan sesuatu yang kepuasan nafsu dia. Tanpa mengira hukum. Halal kah? Haram kah? Itu nafsu nama dia. Contohnya kalau akal, ada satu makanan di hadapan kita ini. Kalau nafsu dia akan makan sampai kenyang. Tapi kalau akal dia akan mengira, adakah ini saya punya? Adakah ini orang punya? Adakah ini halal? Adakah ini haram? Sumbernya halal haram. Itu namanya akal. Tambah dengan setan pula, setan masukkan dalam, setan boleh masuk dalam diri kita. Setan kan. Siapa yang berkawan dengan setan, habislah. Berkawan dengan iblis. Laknatullah ini. Iblis. Mereka masuk neraka lah. Ingat, di atas langit ada langit. Yaitu Allah Subhanahu Wa Taala memerintah segala galaksi ini. Setelah wujud baru-baru ini, saya telah baca ada 2 galaksi baru ditemui. 2 galaksi. Kita berada di Bima Sakti, galaksi Bima Sakti, bumi ini. Dan setelah ditelepon punya cari, hebatan manusia sangat itu saja. Kalau malaikat biasa sudah itu. Kita sudah tahu semua itu. Dibukakan kepada mereka ada galaksi baru. Ada galaksi baru. Tapi bukannya dekat dengan kita, mau keluar bumi pun susah. Dan dalam surah Al-Mulk, Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ada lapisan, 7 lapisan bumi ini. Ozon. Dan ozon sekarang pun sudah bocor. Sekarang ais di kutub sedang cair. Maknanya tempat-tempat yang rendah akan dinaiki air. Kan itulah perbuatan manusia, dan akan nanti dia akan macam biasa. Allah Akbar. Akal ini, teman-teman, akal pikiran yang membedakan antara manusia dengan makhluk ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala yang lain. Kalau dalam ilmu mantik, manusia ini adalah an-natiq, orang yang makhluk yang bercakap, yang ada akal lah. Manakala makhluk-makhluk seperti hewan-hewan, tumbuh-tumbuhan dan sebagainya, makhluk yang tidak bercakap. Ya, maka ini beritahu. Dalam Al-Quran dia beritahu semua makhluk ini bercakap dengan bahasa sendiri. Tapi dalam ilmu mantik mengatakan demikian.
Al-insan hayawanun natiq. Manusia ini adalah haiwan yang bercakap. Bercakap. Kita ini hewan. Allahu Akbar. Maksud berfikir menurut Islam ialah aktiviti penggunaan akal dan minda manusia untuk mengenal, memahami dan menyelesaikan suatu perkara. Itu dalam Islam. Kan? Adab berfikir adalah berdasarkan pada sumber-sumber berikut. Wahyu dalam syariat Islam. Dalam Islam, Al-Quran diturunkan untuk kita sebagai memandu kita syariat. Syariat ini namanya tarik, jalan. Syariat, pegangan kita lah. Untuk Islam, ini akal manusia terbatas. Akal kita ini terbatas. Batasannya terlampau batas. Anda tidak tahu. Akal kita ini terbatas daripada perkara-perkara ghaib, melainkan yang diberitahukan oleh wahyu Allah SWT. Tentang sisaan kubur misalnya, tentang roh, akal kita tidak dapat mencapai. Mana-mana yang akal dia sudah sampai ke sana, itulah anugerah Allah SWT, terusnya para rasul. Para rasul mengatakan bahwa di akhirat sana akan ada siksaan api neraka, yang mana bahan bakarnya adalah manusia dan itu penuhan, manusia dan juga batu-batan. Akal kita pun berpikir, mana manusia boleh terbakar? Macam mana batu-batan? Batu-batan, batu. Cuma kita bakar batu. Boleh ke bakar batu tanpa minyak dan sebagainya? Boleh. Akal kita berpikir sedemikian, mana kita terbatas. Maksud Allah beritahu dalam Al-Quran bahwa lapisan ozon ada 7. Lapisan ozon. Sab'a samawati yang tabaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawud. Kita melihat di langit, teman-teman. Lihat balik. Ini nampak kita bulan. Nampak. Kenapa kita nampak bintang itu bersinar-sinar? Akal pun berpikir. Apa ya? Kemudian dibimbing oleh sains, ilmu yang ada oleh dalam Al-Quran dan hadis, baru kita dapat tahu jawabannya. Subhanallah. Itu namanya akal terbatas. Okay? Kedua, akal fikiran. Akal dan fikiran ini dapat membezakan antara baik dan buruk. Itu dikenali sebagai kalau dalam ilmu kebat, kemahiran berpikir harus tinggi ini adalah kita panggil dia sebagai di tahap analisis. Analisis. Menilai antara baik dan buruk. Apakah beza ini? Beza ini. Dalam Islam kita sebagai mumayyiz. Ada budak-budak yang kecil kita kan. Yang umur 7 tahun ini dalam Islam kita sebagai mumayyiz, yaitu dia boleh membezakan antara tahi ataupun makanan. 7 tahun. Itu namanya mumayyiz. Umur mumayyiz ini kita panggil 7 tahun. Mumayyiz 7 tahun. Satulah. Tahun 1 boleh membezakan. Dan dalam ilmu pedagogi juga kita akan belajar tentang ilmu perkara. Bagaimana hendak mendidik murid tahun 1 yang baru boleh membezakan di antara najis dan bukan najis. Itulah sebab kita boleh ajar mereka sebagai alif. Dalam Al-Quran dia cuma ada satu huruf dia, alif. Tidak ada huruf besar, tidak ada huruf kecil. Sama aja. Ba, sama juga. Tak, sama juga kan. Tapi dalam Rumi dia akan ada huruf besar dan huruf kecil. Dalam Rumi. Dalam Cina, Allah alam bisawab. Siapa pun dia belajar Cina ni. Okay, yang ketiga adalah bukti-bukti kajian saintifik. Boleh menerangkan bidang-bidang ilmu yang praktikal. Ada berfikir ini, kita boleh berfikir benda-benda saintifik. Yang saya beritahu tadi itu, Al-Quran mengatakan bahawa sab'a samawati tibaqa dalam surah Tabarakalladzi Al-Mulk kan, bahawa langit ini ada 7 lapisan. Begitu juga dengan kita lihat juga tentang berlakunya pelangi. Pelangi ada 7 lapisan. Apa dia punya warna-warni itu? Dia akan ada warna-warni itu. Itu adalah kita tidak dapat berpikir, kenapa jadi macam tu? Pelangi ini, kenapa jadi begitu? Saintifik membuktikan. Kita tidak dapat, begitu juga dengan najis. Anjing misalnya kan, anjing terumpat. Anjing ini, apabila kita meletakkan satu bejana ataupun satu air masuk dalam satu baldi lah, letakkan air di situ dan tiba-tiba anjing datang, dia jilat. Apa yang perlu kita buat?
Kalau akal begitu, tidak masalah akal. Tapi saintifik dia kata apa? Hadis kata apa? Hadis katakan buang terus air nih. Hadis. Sunnah Rasulullah SAW. Hadis. Dalam Al-Quran ada begitu apa-apa? Tidak pula. Anjing disebut dalam Al-Quran dalam berapa tuh? Satu ke dua? Diceritakan tentang Al-Kalbu. Masa dalam surah Al-Kahfi. Tidak ceritakan tentang itu. Tapi dalam sunnah, dalam hadis mengatakan tentang itu. Bagaimana pula dalam keadaan seekor kucing mandi dalam air itu? Mandi. Adakah apa hukumnya? Mandi. Ataupun katak berada di situ. Dan sebagainya. Dan kita pun berpikir menggunakan akal. Akal kita ini terbatas. Kenapa pula anjing? Kenapa pula apalagi kalau babi? Masuk dalam situ. Kalau orang-orang yang siapa lah orang Islam ini. Orang Islam kan. Hebat sudah, rasa hebat sudah ini. Berarti babi ini. Babi. Masuk dalam satu bali besar lah. Apa jadi kepada air itu? Bolehkah diminum? Bolehkah dimasak? Dan sebagainya. Bolehkah untuk mandi? Apa kata akal? Itu namanya akal. Akal berpikir. Maknanya akal kita ini terbatas. Sunnah mengatakan apa? Hadis mengatakan apa? Maknanya yang menggunakan akal saja. Kalau orang-orang yang tidak belajar tentang Al-Quran dan As-Sunnah ini memang dia beritahu, oh boleh guna lah itu. Sebab berkubang babi. Babi kan berkubang. Jadi tengok kalau macam yang kita tengok di YouTube lah. Jadi tengok YouTube yang ramai gua YouTuber sini daripada negara-negara seperti apa? Brazilan. Brazil. Pelihara babi orang. Bunuh babi macam tu je. Orang tidak menggunakan Al-Quran kan. Orang makan gitu aja, subhanallah. Lalu banyak terus. Begitu juga, maka saintifik itulah yang akan membetulkannya. Atau akal ini kan terbatas. Yang seterusnya adalah maklumat dan fakta yang benar dan tepat. Maklumat dan fakta yang benar dan tepat, yaitu wujudnya disiplin ilmu yang memberi manfaat. Dalam dunia ini ada beribu-ribu disiplin ilmu. Dalam syariahnya, kalau kami di Indonesia Malaya dulu ada 5 syariah. 5 disiplin ilmu. Syariah undang-undang, syariah ekonomi, syariah pengurusan, syariah usul fiqh. Usul fiqh pun ada. Syariah dan usul fiqh. Dengan syariah politik. Kalau belajar politik, ni orang politik kan. Mereka Allahu Akbar walillahil hamd. Kemudian maklumat yang jelas. Allahu Akbar. Jadi maklumat yang jelas, yaitu berpikir lebih fokus dan terancang. Subhanallah. Jadi saya itu saja untuk kita punya nanti akan terangkan lagi tentang amalan, berpikir yang tidak beradab, perkara-perkara yang merosakkan akal yang waras, cara berpikir umat Islam dan sebagainya. Hikmah berpikir umat Islam pun ada. InsyaAllah saya akan teruskan lah, insyaAllah akan teruskan untuk perkara-perkara ini, insyaAllah. Berpikir berdua Islam macam mana? Jadi itu saja. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe dalam Kirana Studio TV supaya kita akan dapat lagi ilmu-ilmu yang hebat. Sekian dan terima kasih.